Муӏэед, университетым щылажьэ егъэджакӏуэхэм щӏэх-щӏэхыурэ къыфхуихуэрэ нэмыщӏ университетым фыкӏуэу лекцие щевгъэкӏуэкӏыну? Сэ абы теухуауэ си ӏуэхур къикӏащ Санкт-Петербург, Ленинград жыхуиӏэм Политехнический университет имени Петра Великого жери. ӏейуэ лъэрызехьэщ, иджысту япэ дыдэ итхэм щыщу жыпӏэ хъунущ. Уэ куэд щӏаӏым абы узэрыщыӏэрэ? Нтӏэ, срагъэблагъэри абы лекцэ сыкъеджа. Итӏанэ зы ӏуэху гуэрхэр зыдохуэри, абы щхьэ псори зэхэту дыкӏуа. Абыхэм я сыт нэхъ зэлэжьыр жыпӏэмэ, цифровой двойник, цифровой прототип, абы щхьэ жаӏэ куэду. Иджы стандарти къыдагъэкӏа, мис ауэдэ цифровой двойник пщӏыну. Япэщӏэ зыгуэр пщӏын хуеймэ, машинэ пщӏын хуеймэ, цифровой двойник бощӏ. Абыи стандарт хуейщ. Процентитху пщӏы. Ауэдэу зыщхьэщымыкӏыу мо цифровой прототипым къигъэлъагъуэмрэ ӏуэхур зэрыщытымрэ зыщхьэщымыкӏмэ, ар фӏыуэ ябж. Ар уиӏэмэ, сытри псынщӏэ ӏейуэ пхуэщӏынущ. Япэм машинэр пщӏынмэ, мыр мыпхуэдэу тхъуэжынти, моуэ тщӏынти, мыр ауэдэ виртуальный прототип щытмэ, тынш ӏейуэ бощӏ, уоплъ, зэманкӏэ псынщӏэ ӏейуэ зэфӏыбогъэкӏ. А сэ сыщыкӏуами, абы нэхъ теухуауэ икӏи дызэпсэлъащ. Сигу ирихьащ. Компаниехэр къокӏуэри студентхэм Еджапӏэм щӏэс щӏыкӏэ лэжьыгъэ яӏэщ. Щӏалэ цӏыкӏур къащтэри тӏэкӏуи лажьэу щӏедз ещанэ. А магистратурэм щӏэсхэр псори мэлажьэ, жыпӏэ хъуну. Хуэмурэ хуэмурэ ауэдурэ хашэ псоми яхуейщ губзыгъэ, студент яхуейщ, аспирант яхуейщ. Абы теухуауэ я ӏуэхур тыншщ, ауэ нэхъ зэлэжьыр моделирование сытхьэрари ара аргуэру. Уэри арат узэлэжьыр? Сэ зэлэжьри ара, си доклад сщӏари абы теухуауэ. Лекцием седэӏуат сэ и пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэси, абы щыжыпӏауэ щыта курыт еджапӏэхэм иджыпсту фэ фи лъэныкъуэкӏэ хуэфэщэн щӏэныгъэ зиӏэ студентхэр зэрахуэмыгъэхьэзырыр, студент папщӏэу фи дей къакӏуэхэр зыхуеджэнум хуэщӏауэ зэрыщымытыр жыхуэсӏэщ. Куэд щӏауэ жызоӏэм ар, ауэ тӏэкӏуи нэхъыфӏи мэхъу. Иджыпсту жаӏэра Совет зэманым зытевгъэувэжри, Зэредгъаджэу щытам. Утхынщ, мор утхынщ, тестхэр утхынщ, ЕГЭ-р утхын, мыр утхын. Итӏанэ занщӏэу къэхъужыну къащохъу. Ар къэхъужынукъым. Къэхъужынукъым. Къэхъужынущ, ауэ абы зэман хуейщ, тегъэкӏуэдэн хуей. Егъэджакӏуэхэм я улахуэхэр пщӏэ хуэщӏын хуейщ. Абы пщӏэ хуумыщӏмэ, абы цӏыхур губзыгъэми е физикэр ищӏэ, математикэр пхуэкӏуэнукъым ар. Пщӏэ иӏэкъым. Абы къилэжьын хуей учителхэр, физикэ, математикэ, химиери хэт, псори хэтщ абы. Ахэр Псори зытебгъэувэжын щхьэ зэман ухуейщ жысӏэурэ, ахъумэ ЕГЭ-р ӏудывгъэхи, тестхэр ӏудогъэхи, советскэ системэм занщӏэу къигъэзэжыну я гугъэщ и гугъэм. Математикэ тӏэкӏу къызэтенащ, IT сытхэм щхьэ ар иджысту нэхъ яфӏэфӏщи, абы щхьэ математикэ нэхъ къызэтенащ. Ауэ псоми я ЕГЭ, баллхэм, сэ сщӏэрэ, къэпхьам умыщӏэ, итӏани Къыпхуэзэнурэ къыббгъэдэсыну яхуейщ. Ар сэ си гугъэмкӏэ ӏейуэ губзыгъагъэщ. Губзыгъагъэщ. Уэ балл къэпхьами хъарзынэщ. Къыумыхьагъэнкӏи хъунщ, ауэ аракъым сэ зи гугъу сщӏыр. Ауэ цӏыхум убгъэдэсу, уепсалъэу, сыту, физикэ ирехъу, химие ирехъу, куэд ӏей къыбощӏэ, псынщӏэ ӏейуэ къыбощӏэ. Муӏэед, иджыпсту ущыпсалъэ къыхэбгъэща IT-мкӏэ псори макӏуэ щӏалэгъуалэр жыпӏэри. Щӏэкӏуэм гурыӏуэгъуэщ зы щхьэусыгъуэ иӏэщ. Я гугъэщ псорикӏи дяпэкӏэ абы епхауэ щытынуи аращ щӏэкӏуэр. Пэж дыдэуи епхауэ зэрыщытынур мычэму Радио щӏэдгъэнам къоӏукӏ, интернетым дихьам абы фӏэкӏа тлъагъукъым, телевизор щӏэдгъэнам ара, дэни ара щызекӏуэр зэрыжаӏэу. Ауэ дауэ уеплърэ, Муӏэед, зикӏ нэхъ мыхъуми мы дызыхуэкӏуэ илъэсипщӏ, илъэс тӏощӏ, щэщӏ щымыӏэжынкӏэ хъунур сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ? Щымыӏэжынкӏэ, уи бын иджыпсту ебгъаджэмэ. Мы лъэныкъуэмкӏэ умыгъакӏуэмэ нэхъыфӏщ, здэгъэкӏуапхъэр мыбыкӏэ, мыбыкӏэщ, дяпэкӏэ къэкӏуэнур епхауэ мы лъэныкъуэра здэщыӏэнур жыхуэпӏыну, уэ здэбунэтӏын зыгуэрэ щыӏэт, щӏалэгъуалэр нэхъ здэбунэтӏын. Цӏыхур пщӏэрэ ебгъэджэнумэ, убгъэдэсын хуейщ, уепсэлъэн хуейщ, уешхыдэн хуейщ. Зы гупыр къызощтэри. Гугъу егъэхьын хуейщ. Моуэ пщӏэрэ, доскам дей къыдызогъэкӏри, мэукӏытэ, имыщӏэмэ мэукӏытэ. А и ныбжьэгъухэми къалъагъу абы зыри зэримыщӏэр, е фӏыуэ зэрищӏэр, фӏыуэ зэримыщӏэр щытхъу фэщэрэ. Ар а дистанционнэ жари зыгуэрхэр къежьащ иджыпсту, пхуэщӏынукъым ари. Ар хуэдэу хъууэ щытамэ, псалъэм папщӏэ, Лауреат Нобелевской премие къэсщтэнти, е медицинэкӏэ, физикэкӏэ, химиекӏэ, биологиекӏэ куэдыжьу диӏэщ, лекцэ къезгъэджэнщ. Абы къикӏынури минутищ, минутитхукӏэ сабийр, студентыр едэӏуэнкӏэ хъунущ. Тху, минутитху едэӏуэнщи, адэкӏэ и щхьэ ӏуэху зэрихуэу мо лауреат Нобелевской премие лекцэри хъарзынэщ, ауэ а дистанционнэкӏэ цӏыхур пхуегъэджэнукъым. Егъэджакӏуэ дыхуейщ, ӏэмал имыӏэу дыхуейщ, цӏыху дыхуейщ. А зы зэман мис Индием сагъэкӏуауэ щытати, Нобелевский лауреатхэр Индиер ӏейуэ губзыгъэу абыхэм бгъэдэтщ. Къашэри, Пщӏы хуэдиз физикэ, физиологие, медицинэ, химие, ар абы иужькӏэ ахэр дауэ мыпхуэдэ ӏуэхум фынэса, мыпхуэдэ щӏэныгъэшхуэ дауэ къэфхьа? Псоми жаӏар учитель егъэджакӏуэ гуэр хуэзащ. Хуэзащ. А егъэджакӏуэр апхуэдизкӏэ абы дихьэхауэ, зыгуэрым елэжьурэ елэжьурэ мыхьэри, дихьэхри, абыхэми апхуэдизкӏэ ар яфӏэгъэщӏэгъуэну, ауэ а премие къахьащ. Гъуазэ яхуэхъун гуэр ялъэгъуащ, ирихьэлӏащ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ жысӏэра. Иджыпсту дистанционнэкӏэ мохэр мыуэду тщӏынти, тесткӏэ, апхуэдэукӏэ цӏыхур пхуегъэджэнукъым. Ауэ нетӏэ уэ укъызэреупщӏар сытхэр кӏуэдыжыну? Иджыпсту псалъэм папщӏэ IT сытхэр ӏейуэ куэд ӏей умыщӏэми тӏэкӏу Python, Python зыгуэрхэр программэ пхуэтхмэ, укъащтэ, мыбыхэм щыӏэ апхуэдэ компание щыӏэщи, ахъшэ хъарзыни къуат. Куэдуи пщӏэн хуейкъым, ауэ иджы гъэщӏэгъуэныраӏэ, иджы искусственный интеллект къежьащи, иджы апхуэдэ лэжьыгъэ щӏын хуейхэр пщӏэрэ, IT программэ. Псори абы зэфӏегъэкӏ жыхуэпӏэщ. Нэхъыфӏыжу зэфӏегъэкӏ. Нэхъыфӏыжу зэфӏегъэкӏ. Нэхъыфӏыжу зэфӏегъэкӏ. Иджы зэрыжаӏэмкӏэ къэкӏуэну проблемэ лэжьыгъэ имыӏэу, мис а IT-м Тӏэкӏу моуэ хэпщӏауэ, ауэ кууэ хэмытхэр лэжьыгъэншэу къигъэнэнущ искусственный интеллект, GPT, итӏанэ глубокий поиск жари Китайм ищӏа DeepSeek жери. Ари губзыгъэ ӏейм уэри хъарзынэу икӏи нэхъ куэдкӏэ нэхъ пудщ ар. Ар жызӏэр абыхэм моуэ упщӏэ ептмэ, уегупсысауэ ептмэ, жэуап къыпӏэрыхьэнущ. Ар диссертацэ ятх. Иджы ВАК-м зыгуэр къыдигъэкӏа мыбыкӏэ искусственный интеллектым итха диссертацэ къызэращӏэн зыгуэрхэр методикэ зыгуэрхэр. Ар жызӏэр уей ӏэмал имыӏэу физикэр пщӏэн хуей, математикэр пщӏэн хуей, бзэ пщӏэн хуеймэ, инджылыбзэ пщӏэн хуей. Иджыпсту Китайбзэ зэвгъащӏэ уи лэжьыгъэ бгъуэтынумэ. Английскэрэ китайбзэрэ пщӏэмэ. Сэ сызэреплъымкӏэ къэкӏуэну зэманымкӏэ ӏейуэ лэжьыгъэншэу къэнэну. Китайбзэ зэзгъэщӏэнт. Ари ӏейуэ хуабжьу тӏэкӏу дэкӏмэ, дыхуеинущ. Укъамыгъэпцӏэн щхьэ, удэлэжьэн щхьэ, компание ӏэджэ къызэӏуахынущ, ауэ езыхэми урысыбзэ зэрагъащӏэ. А къэрал зыдэлэжьэнухэм я бзэр ящӏэм уэри елъыта. Физикэри, математикэри, химиери хъарзынэу пщӏэуэ, ахэр зэи мыкӏуэдыну къысщохъу сэ. Абы цӏыхур хуеинущ. Итӏанэ ар дауэ зэрыжысӏэнур, Жан? Къэщӏэгъуейщ, сыт къэхъунур илъэсипщӏкӏэ, уей сымыщӏэ, илъэсипщӏ хъуа нэужькӏэ, дэкӏа нэужькӏэ мы ӏуэху къэхъунур. Къэщӏэгъуейщ ар, къэщӏэгъуейщ. Хэт ищӏэрэ, дронхэр зыкъэмынэ иджы дыгъуасэ къызэӏуаха. Щӏэуэ новый вид войск, беспилотники жари, лётчикхэри, мис дронхэр, дронхэр йоплъри, псори елъагъури, оператор. Дронхэр кӏэпӏейкӏэ и уасэра иджы нэхъ зэщакӏуэр а оператор зыщӏыпӏэ дей щысу а дронхэр Дроныр зыгъэлъатэра иджы зыгъэлъатэр, мис мобы еуэу сыт жыхуиӏэр. Мис ахэр нэхъ куэдкӏэ Мис ар нэхъ гугъущ а ӏуэхур. Итӏанэ зауэм и ӏуэхури зехъуэж, зихъуэжа. Иджы дронхэр дауэ школхэми къызэӏуах, щрагъаджэ пионерский дроны жари. Простой дыдэу, ауэ япэ ящӏхэр езыхэм зыгуэр зыпкъралъхьэу ар нэхъ дэкӏуея. Иджы фирмэ щыӏэщ школхэм щхьэ дрон ящӏу. Ауэ Мы университетыр абы иужь фит? Дитщ, дитщ. Къызэӏуах, къызэӏутхыну хуейуэ иджы дыдэ дыхуэза абы теухуауэ. Цӏыху хэзыщӏыкӏ хуейщ. Мис ар нэхъыбэрэ нэхъ хуей хъуурэ ауэдурэ екӏуэкӏыну. Иджыпсту ӏэджэ Мысти хэтщ абы спекуляцэ ӏэджэ, ауэ таблеткэкӏэ уи гъащӏэр кӏыхь пхуэщӏыну. Абы папщӏэ илъэс хыщӏым унэсам мы таблеткэр уефэну. Куэд ӏей иджыпсту къежьа ауэдэ, ди къэралым къежьа. Итӏанэ хыщӏрэ блыщӏым мис апхуэдэ таблеткэ уефэну, блыщӏрэ ищӏым хуэдэу иджы абы иужькӏэ куэдрэ упсэунущ ари. Мыхьэнэ гуэри иӏэщ, лэжьыгъэ куэд ӏей къежьа, дыдейхэми щыӏэщ апхуэдэу куэду. Ауэ адэкӏэ зэрыкӏуэнур природэр пхуэгъэпцӏэнукъым, ауэ тӏэкӏуи къэбгъэпцӏэфынкӏэ хъунщ, къэбгъэпцӏэфынкӏэ хъунщ. Таблеткэкӏэ мыпхуэдэу мыр уефэу щытмэ, жьы зэрыхъу органхэр апхуэдэу псынщӏэу жьы хъуӏыми, нэхъыбэрэ упсэунущ. Куэд ӏей къежьа апхуэдэу. Абы къикӏынур сымыщӏэуи. Сыт щыгъуи хуейт а ахъшэшхуэ зиӏэхэр куэдрэ псэуну. Дауикӏ. Зэи тӏо я гур яхъуэж хъуащ. Машинэр жьы хъуамэ, мыр хъуэжын хуей, мотор хъуэжын. Абы ещхьу я гур зы щӏалэжь гуэр ахъшэ хуэдэ иӏэти, хэблэ ихъуэжауэ щыта и гур, ауэ лӏащ абы. Абы тӏэкӏу нэхъыбэ ищӏ хъунщ гъащӏэр, ауэ. Природэм и кӏуэкӏэм укӏэщӏ упэщӏэувэкӏэ мыхьэнэ иӏэ? Иӏэм Иӏэщ, жыпӏащ. Иӏэщ, иӏэщ. Нэхъыбэ пхуэщӏынкӏэ хъунщ. Сэ хущхъуэ сфӏэфӏкъым, ауэ сэ сщӏэрэ щыӏэщ таблеткэ фӏэкӏ емыфэу. Жызоӏэ, уемыфэм мыпхуэдиз, абы нэхърэ кӏуэи тӏэкӏу къэкӏухь. Жьы къабзэм хэт, сэ сщӏэрэ, хьэмэмым кӏуэ, мы таблеткэм зумыгъасэ, утемытӏысхьэ, жызоӏэри, ахэр жызоӏэ, ауэ иныкъуэм дей цӏыхум пщӏэрэ, сымаджэ хъуамэ, а таблеткэхэр сэбэп мэхъу, ауэ зэман кӏэщӏым дей абы укъикӏын щхьа, сымаджэныгъэм укъикӏын щхьа. Муӏэед, уэ езыр, уэ езыр уматематикщ. Математикэр бзэщ, жыбоӏэ. А математикэм и бзэ и лъэныкъуэкӏэ мис а зи гугъу пщӏа узыфэхэм утепсэлъыхь хъурэ? Узыфэхэм я кӏуэкӏэр, я кӏуэкӏэр зи хуэдэнур, зызужьынкӏэ хъунур е нэхъ еупӏэхынур, а пхузэхэгъэкӏыну ар математикэр и лъэныкъуэкӏэ? А зырам ар модель гуэр ящӏри, а моделымкӏэ маплъэ. А моделым и тегъэщӏапӏэу щытынур статистикэра? Статистикэ щыӏэра? Статистикэри, итӏанэ физикэри, химиери, биологиери, ахэри пщӏэрэ, абы щыщ. Ахэр зэи а законхэр пкъутэ хъунукъым, ахэр къагъэсэбэпу зыгуэр модель ящӏ математикэкӏи. Ар фӏыуэ пщӏыфамэ, уплъи хъунущ. Мыбы къикӏынур сыт, къихьынур сыт жыпӏэу. Мис а ковидым щыгъуэ сощӏэж. Уравнение куэд ӏей ящӏащ ковидым теухуауэ. А нетӏэ жыпӏа статистикэмкӏэ абыкӏэ фӏыщ. Ящӏэра, а статистикэ псори иущэба нэужькӏэ, псалъэм папщӏэ, махуипщӏ екӏуэкӏам, ковид мы Къэбэрдей-Балъкъэрым хуэдиз хъуащ жиӏэу, абы и динамикэр нэхъыфӏ дыдэу къыбогъуэт, абы езэгъ зэрекӏуэкӏами. Мис ар къэбгъэсэбэпу уплъэфынущ. Псалъэм папщӏэ, махуипщӏкӏэ дапхуэдиз хъуну. Ауэ абыи зикӏ жыжьащэ уигъэплъэну. Жыжьэ уигъэплъэнукъым, ауэ ар нэхъ жысӏэура. Математикэм и бзэр къэбгъэсэбэпкӏэрэ уэ езым уи гъащӏэм къриубыдэу. Быубзыхун хуей хъуа ӏуэхугъуэхэр зиӏысымрэ зи хуэдэмрэ къыпхуэщӏэжыну? Ковидым и ӏуэхур ар псоми дощӏэж. Абы нэмыщӏ. Ракетэхэр лъэтэн щхьа щыщӏэбгъанэм дей къутэу щытмэ, пщӏэрэ, зыгуэру трещинэ зыгуэр. Ахэр аргуэру абдей есу щӏедзэри, давление доуейри мэкъутэ. Иджы ахэр къэпщӏэн щхьа модель, модель, ар фӏыуэ мэлажьэ. Абы зэреджэр теория упругости, ар компьютер сыткӏэ убжыфу ара. Ар бжырэ абы щыщӏэбгъанэм дей напряжение жаӏэ. Ахэр ӏейуэ дэкӏуеяуэ щымытмэ, къутэм. Къутэм. Хуэмурэ исурэ докӏуей ракетэри здэкӏуэнуми бгъэкӏуэфынущ, ауэ ар умыщӏэххэу зыщӏыпӏэ дей трещинэ хъуауэ абдей ису щӏидзэмэ, давление зехъуэжри, ар неуправляемый жиӏэмэ макӏуэри, ари моделщ. Ауэ ар псалъэм папщӏэ математикэр къэбгъэсэбэпыну цӏыхур куэдрэ псэуну сыту, таблеткэ пщӏыну сытхэр. Математикэ и статистикэ ахэр куэд ӏей, лэжьыгъэ куэд ӏей сеплъащ абы теухуауэ, и нэхъыбэр инджылыбзэщ. Ауэ ар апхуэдэу сэбэп хъууэ си фӏэщ мыхъу. Иныкъуэм дей моуэ я нэр уфӏыцӏауэ мыуэду, мыуэду тщӏымэ нэхъыфӏ мыхъуну пӏэрэ жаӏэурэ. Метод тыка жыхуаӏэм зыгуэрурэ. А математикэр абдей апхуэдэу фӏыуэ лажьэу щыӏэкъым. Къеузыр къэсщӏэн хуейщ. Къеузыр псалъэм шхалъэм теухуауэ гастрити, язвэти ӏэджэ щыӏэр. Къызощтэ, къыхызохри, сымаджэ историе жыхуиӏэм ӏэджэ щыӏэр, мыуэду зытелъу щыӏэр. Больницэм ущыӏамэ, плъагъуа Иджы компьютерым иралъхьэр, ауэ мыуэдиз тхылъымпӏэр зытелъу. Абы къыхыбохри, псалъэм папщӏэ, щэныкъуэ зыхуэдэу я мыстхьэр къеузар бощӏэ. Гастритщ, диагнозыр бощӏэ. Иджы ар а информациер иплъхьа нэужькӏэ, моуэ нэхъ зытехуэу я ныбжьхэр езыуэ къыхыбох щитӏ, щитӏ иболъхьэри, а программэ пщӏа нэужькӏэ тынш ӏейщ. Зыгуэр сымаджэ къыхуэкӏуамэ, а информацие абы иӏэр иболъхьэри фӏы дыдэу къещӏэ. Доктор цӏыхум нэхърэ нэхъыфӏу къещӏэ. Ари математикэ жысӏэра, мэлажьэ хъарзынэу. Ари математикэ ӏэмалщ зэрылажьэр. Иджы ар адэкӏэ кӏуэта, иджы траектория лечения жаӏэ, бзэра къозэкъым нэгъуэщӏыр. Апхуэдэ пщӏын щхьа аргуэру мо цӏыхур зэрысымэджар, мы хущхъуэр еттри сэбэп хуэхъуа, нэгъуэщӏ еттри хуэхъуа, ахэр уже мыс траектория, ахэр компьютерым иплъхьэу щытмэ, къыпхухэхынущ. Цӏыху къэс Муаед щхьэ, Жан щхьэ, мыуэдэ проблемэ иӏэу къэкӏуащи, мыуэдэу гъэхъужын хуей, мыхьэр етын хуейщ жиӏэу а траекторие къомыр зрегъапщэри, нэхъыфӏ дыдэр къыхех. Персональное, персонифицированное лечение жари. Иджыпсту псоми абыкӏэ абы йолэжь, абы искусственный интеллектри хэзу и курыкупсым хэтщ. Адэкӏэ зэрыхъунур Сымыщӏэ, лэжьыгъэншэу дыкъэнэнукъым. Мы университетым зэ сашэри консультацэ сыт зыгуэрхэр тщӏын жари сагъэлъэгъуат цӏыхубз хъарзынэ, бзэхэр псори къыгурыӏуэу. Мис а языковая модель GPT жиӏэм тхурэ еплърэ. Сыт хуэдэ упщӏи къызэфт химиеми, математикэми, мыдрейми, модрейми. Ауэ абы сеплъри английскэкӏэ. Урысыбзэри къыгуроӏуэ псори. Математикэкӏэ естати, задачэ мытынш дыдэ ищӏыжащ, ищӏыжащ. Ауэ абы ищӏыжри интернетым итхьэра. Сэ задачэ ямыщӏыжа абы естмэ, хуэщӏыжынукъым. Ар интернетым итхьэм йоплъ, хоплъэри, къегъуэтри, итӏанэ арикӏ нэхъ подробну сыгъэлъагъу, ари пхуищӏэфынущ. Апхуэдэ хъуащ. Дэ зыри къытхуэмеижу ара? Уэ абы дыхуохуэм, жари. Ауэ иджыри жызоӏэ, апхуэдэу зэфӏэкӏыну. Ахэр зы дэӏэпыкъуэгъуу аращ. Апхуэдэ хъыджэбз цӏыкӏур, ар диӏэщ иджыпсту, университетым апхуэдэ диӏэщ. Адэкӏэ зэрыхъунур сымыщӏэ, цӏыхум и пщэдыкъым къыдэтӏысхьэну жаӏэ. Уи, сымыщӏэ. Къыдэтӏысхьэнкӏэ умыщӏэххэу, апхуэдизкӏэ щыгубзыгъэкӏэ сыткӏэ. Зыгуэрым жауэ цӏыхур къагъэсэбэпу щӏадзэнщ, итӏанэ цӏыхур тыншыӏэ мис мыбдеж чип гуэр халъхьэри, пщӏэрэ, ну, цӏыхур аварие хъуащи, тралъхьэри, группа крови, сэ сщӏэрэ, зыгуэр сэбэп хуэхъун хуей, ар пщӏэн хуей, ар лъы хэпкӏэн сыт хуэдэ, псори моуэ ящӏри, мыбдеж чип жаӏэри. А чипым иплъхьэ хъунущ. Тыкуэным укӏуэу щытмэ, пщӏэрэ, моуэ пщӏырэ, узыхуейр къэпщэху. Ягу уримыхьмэ, а уи чипыр заблокировать ящӏынщи, тыкуэным зыри къыпхуэмыщэхуу хъунщ. Ну, мис хуэдэу, робот хуэдэу уащӏыфынущ, жысӏэра. Куэд ятх абы теухуауэ, абы къикӏыну сыт, щӏагъуэ къикӏынукъым жари. Ауэ гугъущ ар жыпӏэну, ар зэрыхъунур. Ауэ иджыри зэ дыхуей дыхуэмейми ар ди гъусэнущ икӏи нэхъ куу хъунущ икӏи Къэдгъэнэнукъым дэ ар фӏэкӏа. Ди школхэм къэкӏуэну апхуэдэ апхуэдэ хъыджэбз цӏыкӏу ди ӏупэр моуэ игъэхъейуэ псори къыбжиӏэну, мыр къызгурыӏуэну адыгэбзэкӏэ жыбоӏэри, мыра мыращ жиӏэу. Муӏэед, уэ бгъэзэщӏауэ щыта лэжьыгъэхэмкӏэ къэдгъэгъэзэжи, банк ӏуэху теухуауэ узэлэжьа ӏуэхугъуи зэрыщыӏэм сыщыгъуазэщ. Нэхъ сыщыщӏалэм щыгъуэ зы банк нэхъыжьыр къызэлъэӏури, мыбы и модель тхуэщӏыт, мыуэдиз ахъшэ ептмэ, илъэситхукӏэ, илъэсипщӏкӏэ. Къэзыгъэзэжынур дауэдиз? Дапщэ къигъэзэжыну, итӏанэ инфляцэр йокӏуэкӏ, абы щыгъуэ йокӏуэкӏа. Инфляциер къыхэлъытауэ. Нтӏэ, ари хэлъу, нтӏэ. Абы теухуауэ тхуэщӏ жери, сщӏыри езы банкым и нэхъыжьым ар зэхуишэсри, лекцэ сыкъеджауэ щыта. Иджысту куэду зихъуэжа. Иджысту цӏыху къэс мыпхуэдэу кӏэлъоплъ историер и гугъу сщӏымэ, ауэ йоплъ мыра, мыбы епт хъуну, мыбы епт хъуну, и адэр хэт, модэ хэт, мыпхуэдэу рентгеным ещхьу йоплъри, цӏыху къэс индивидуально йоплъри, уэ епт хъуну, уэ епт хъуну. Псалъэм папщӏэ, иджысту Ауэ аспирантурэ зыкъом нэхъ мыст. Контракт ахъшэ ептын хуей. Иджы цӏыхум иӏэкъым ахъшэ кредит льготный жаӏи щыӏэ. 3%. Банкым кърат. Къраткъым жыпӏа? Яфӏэфӏ 3%. Ар зэрыщытри. 3%-кӏэ къуетри, итӏанэ къэбуха нэужькӏэ зэман ахъшэ къепхар иужькӏэ Ептыжын хуейуэра, ауэ ущеджэхукӏэ ауэдэу куэди ептыжын хуейкъым. Ар яфӏэфӏкъым къуатыну. Ари мыуэдэу къоплъ, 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 зыгуэр щхьэусыгъуэ къагъуэтри, иужькӏэ къакӏуэ жари. Ара? Ара банкым теухуауэ. Тхьэм зыри иримыгъэхьэлӏэкӏэ, и ӏуэху зэрыфӏым къыхэкӏыу зыми кредит къищтэ. Къэнэжа, къэнэжащ, ари ари щыӏэщ. Къэщтэн хуей хъууэ щытмэ, уэ псалъэм папщӏэ, дауикӏ, апхуэдэ ӏуэхугъуэ теухуауэ зыгуэрэ къыббгъэдыхьу щытмэ, къочэнджэщыну занщӏэу математикэ и лъэныкъуэкӏэ щӏыубжыкӏынурэ уелэжьыну. Пэзбжынщи, мыра процентыр дапхуэдиз, сэ сщӏэрэ, инфляцэри къыпхуощӏэ. Сэ сызыщыпсэун сиӏэкъым, мыуэдэ квартирэ гуэрхэр къэсщэхуну хуейщ, вариант нэгъуэщӏ сиӏэкъым жиӏэу апхуэдэу къызбгъэдохьэ мыри. Мыпхуэдиз ептыжын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, 100 рублей къепхамэ, 100 рублейр илъэситӏкӏэ иботыжри, адрей илъэсищым банкым ухуэлажьэу апхуэдэу. Итӏанэ инфляцэ, инфляцэр а къеӏызыхым дежкӏэ нэхъ тыншщ, мис а еджэн кредитхэр иныкъуэхэм дей жаӏэра, уей, абы естыжар жиӏа мыкуэд. Ар илъэс илъэсипщӏкӏэ кърихати, апхуэдизкӏэ инфляцэр хъарзынэу кӏуати, иритыжар ахъшэ иритыжар гъур ӏей хъуауэ. Гъур ӏей хъуауэ иритыжар. Къыщӏэкӏ щымыӏэжу. Къыщӏэкӏ щымыӏэжу. Уэ узыхуэлажьэ ӏуэхугъуэм и лъэныкъуэкӏэ зи ужь фит, абыхэм нэхъ и гугъу уэзгъэщӏынут, Муӏэед. Мы гъэм статьяитӏ зыр Англием къыдэкӏа инджылыбзэ зэрытхыр инджылыбзэкӏэ мыстхьэр изогъаджэ, студент Индием къикӏахэр изогъаджэри, Китайми зы къыдэкӏа. Иджы Китайм езгъэхьауэ конференцэ гуэр щыӏэн сожьэ. Хъууэ щытмэ, сыкӏуэн, сымыкӏуэн. Иджыпсту Москваи сыдолажьэ. Цӏыху аспиранту къэсщтэну губзыгъэ цӏыкӏу сыхуейти, нэхъ гугъу хъуащ. Студентри, студент щыӏэкъым уи зыгуэрхэр. Я нэхэр цӏу, цӏууэ, я нэхэр цӏууэ, ауэ нэхъ гугъу хъуащ. Япэм нэхъ тыншт, япэм къыхэпхыу, зытӏущ занщӏэу уэ къыбдэлэжьэну хуейуэ къыхэпхыу, иджыпсту нэхъ гугъу хъуащ. Ой, си гъащӏэ псор а образование сытхэм теухуауэ щытщи, мис а образование тӏэкӏу зэрехуэхар си жагъуэ мэхъу, итӏанэ хуэмурэ зыкъеӏэтыж абыикӏ. Апхуэдэу зыкъимыӏэтыжыну сыщогугъ. Советский Союзым щыгъуэ псори ирагъаджэт, обязательно образование. Абы апхуэдэу псори ебгъаджэмэ, нэхъыбэ къыхокӏ, ауэ жан къызгурыӏуэм, сымыщӏэ. Псори хуей хъункъым абы. Псори егъэджэн хуей? Сымыщӏэу, хуэмеинкӏэ хъунщ. А процентипщӏыр пщӏэрэ, ехьэжьауэ еджэну икӏи губзыгъэу, б-б-б-б, ар дэ образование демылӏалӏэми ахэр къыхокӏ. Ауэ абы и нэхъыбэр моукӏэ макӏуэ, Мэзкуу макӏуэ, Ленинград макӏуэ, ара. Тыркум зэ сыщыӏа, ар згъэщӏэгъуа. Тыркум девятый класс хъухукӏэ зэгъусэу еджэу, итӏанэ адэкӏэ щӏэныгъэм кӏуэнухэр английскэкӏэ хуит еджэну. Тыркущ ар. Къайсэри срагъэблагъэри лекцэ сыкъеджа махуэ тӏощӏрэ зыкӏэ. Эрджиес университеткӏэ ехьэжьауэ дэтщ а Къайсэри икӏи адыгэ куэди дэсщ. Ар жызыӏэ иныкъуэхэр, уей, мыбы сэ сыхуэмей, жари, мастерской, псалъэм холодильникхэр ящӏыжу, мыстхэр ящӏыжу, радио ящӏыжу, мастер я гъусэу, ахъшэ къалэжьу, абыи сашэри сагъэлъэгъуа, университетым хэту. Мыдкӏэ машинэхэр ремонт ящӏу. Апхуэдэу слъэгъуащ директор адыгэ токъмакъ къеуэ, ауэ сигъэлъэгъуати, ар куэд щӏауэ ауэ цӏыхухэр псоми хуейкъым образование лъагэ сэ сыхуейкъым. Ар сысейкъым, жари. Абыхэми ауэдэ ептын хуей. Хэт холодильник ещӏыж, хэт сэ сщӏэрэ компьютер ящӏыж. Къалэм щыпсэухэр, зы миллион дэсщ а къалэм. Къалэм щыпсэухэр макӏуэри, ахъшэр, ну, мастер къалэжь, итӏанэ столярный цех жери, зы къэмэ щӏэлъу мебель жыхуэпӏэр сытхэр езыхэм ящӏауэ, я ӏэкӏэ ящӏауэ. Мыри ауэдэ диӏэщи, а, ну, как производственная практика хуэдэщ, ауэ ахъшэ къалэжь. Иджы аргуэру абы дыхуэкӏуэж хуэдэу жаӏэ. Сымыщӏэ зэхэкъутащ, аргуэру къызэгъэпэщыжрэ итӏанэ иджыпсту мыст хъунукъым, япэм хуэдэу пхъэхкӏэ моуэ къыпыпхрэ зыхуэпщӏу нэгъуэщӏ дэкӏуеящ мыбы я ӏуэхури, ахэри къызэгъэпэщын хуей, мылъку хэлъхьэн хуей, станок къэщэхун хуей, ӏэджэ, ӏэджэ пыщӏащ ар. Апхуэдэурэ образование дауэ ӏей дымыщӏми, 10% псори къыхокӏ, ауэ нэхъыфӏ щӏын хуейт, нэхъ пщӏэ хуэщӏын хуейщ. Армыхъумэ, мы къэралым моуэ ящӏынур япӏытӏыну ежьэжынущ. Ар, ар Цӏыхум етт щӏэныгъэр нэхъ лъагэ хъухъу а цӏыхум. Ирату хущӏегъуэжа зыри иджыпсту къэрал щымыӏэ. Щӏэныгъэ зиӏэр нэхъ мащӏэ хъум къэралыр япӏытӏыну. Япӏытӏыну ежьэжыну.